Совет ӱлгӱзі тузында комсомол чииттернің иң кӱстіг халых политика пірігізі полған. 29 октябрьда ВЛКСМ-ға тӧстелгеннең пеер 100 чыл толар. Пу кирек республиканың город-аймахтарында алғым таныхталча. Муниципальнай пӱдістерде пайрамны тимнеп иртірҷең комиссиялар тӧстелген. Асхыс аймааның устағ-пастаа ӧнетін чарадығ алған. Аны хоостыра ӱгредіг заведениелерінде сентябрь-октябрь айларда лекциялар паза чыылығ тоғазығлар кӧріл парған. Аймах синінде комсомол ырларының марии ирткен. Олғаннар комсомолецтердеңер тілег-істезіг тоғыс апарчалар. Ирткен парған тустардағы чіли, оол-хыстар улуғ арғыстарына полызып, субботникке сыхханнар. Пістің мында парк полған, амда кӧмес ағастар пар, мында Аскизский сельский совет хыринда, парк имени 17-го съезда комсомола тіп адалған. Піс андар комсомолецтерді анда газетада объявление пиріп, бывший комсомолец прайзы чыылысхан, амғы молодёжь тоғынчатхан, прайзы чыылыс парып, піс ол паркта субботник иртір, прай аарлапс. 1990 чылларда хазнада килкім алызығлар пол парған. Коммунистер партиязының паза чииттер пірігізінің тоғыстары тохтадылған. Че комсомолның промышленность паза аал хонии, наука паза ӱгредіг, культура паза спорт тилезіне иткен хозымы сині чох аарлығ. Колхозтар тӧсирінде, пастағы пятилеткаларның пӧгінін толдырарында оол-хыстар ӧткін араласханнар. Олар ідӧк Илбек Ада чаада чиңіс тударына улуғ хозым иткеннер. Соонаң кӧлей чирлернер тартарында, килкім завод-фабрикалар пӱдірерінде чииттер матыр істенгеннер. ВЛКСМ-ға 14 частаң сығара алҷаңнар. Комсомол оол-хыстарны улуғ чуртасха тимнеҷең. Чир-суuna хынарға ӱгредері иң пастағы пӧгіннернің пірсі полған. Комсомол тоғызын апарған кізілер соонаң партия паза совет органнарында тоғынҷаңнар. Асхыста иртер пайрамға райкомның пастағы хатчылары полған кізілер хығыртылғаннар. Я, пістің 26 числода иртірчеткен мероприятиеға кил парар Атканина Мелентина Фёдоровна. Ол первый секретарь полған 63-64 чылларда. Аның соонаң піс хығырғабыс Чанкова Ия Борисовна, ол Бейский районда ам даа тоғынча. Ол, ниме, килем тіп чоохтанған тоже. Симаткин Вячеслав Иванович, ол сценада выступать полар. Ахпашев Константин Гаврилович, 82 чылларда тоғынған. Тоже хығырғабыс, ол полар мында. Чатамашев Александр Сергеевич, ол пістің заместитель главы полып тоғынча. Пайрамнығ чыылығны тӧллер тоғазы тіп адирға чарир. Анда ирткен парған тустар паза киректер сағысха кирілер, комсомолға чарыдылған сарыннар толдырылар. Ол амғы чииттерге чахсы кӧзідім полар тіп ізенчелер аның тӧстегҷілері.